Литературнай түмсүү айылҕалыын алтыста. Оту уота литературнай түмсүү Нам улууһун Сиэникэй сиригэр Илья Винокуров Чаҕылхан төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээтэ. Манна биир тоҕоостоох түгэнинэн Суруйааччылар союзтарын председателэ, саха народнай поэта Иван Мигалкин 60 сааһын үбүлүөйдээх көрсүһүүтэ буолла. Сиһилии Ньургуяна Кириллинова бэлэмнээбит материалыгар. Тэрээһин саҕаланыыта саха норуотун сиэринэн айыларга сүгүрүйэн сиэри-туому Ленскэй нэһилиэк бэтэрээннэрин председателэ Василий Колесов толордо. Отуу уота литературнай түмсүү чилиэннэрин уопсай мунньаҕын быһаарыытынан юбилейдээх саха народнай поэтын аатын ылбыт Иван Мигалкиҥҥа үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэ суругу кытта биир убаһаны бэлэх туттардылар. Ону таһынан Нам улууһугар кылаатын киллэрбитин иһин диэн анал бэлиэни Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын Александр Атласов аатыттан Отуу уота литературнай түмсүү салайааччыта Александр Дунаев туттарда. Бу айылҕаны алтыыбы биһиэнэ быйыл буоллаҕына Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан юбилейын сөп түбэстэ. Онно ыаллаах биһиги бу ыытабыт. Уонна биһигини постоянно өйүүр. Бу Нам улууһуттан сэттэ киһини республика Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһугар сэттэ киһини ылан бэйэтэ билин иитэ-үөрэтэ сылдьар. Бу Нам улууһа дьэ улахан туһалаах киһибит, народный поэт буолбут киһибит, 60 сааһын туолбут киһибит Мигалкин Иван Васильевич Васильевич иэстээһин буолар. Маны сэргэ айар, суруйар куттаах дьон литературнай түмсүү чилиэннэрэ буолалларын туоһулуур дастабырыанньа уонна түөскэ анньыллар бэлиэ ыланнар үөрүүлэрэ үксээтэ. Ол кэннэ Иван Мигалкин саха тылын, литературатын уонна саха үтүө дьонун үйэтитиигэ бэриллэр Василий Никифоров Күрүмнүүр аатынан түөскэ анньыллар үрдүкү бэлиэнин Евдокия Рыкунованы наҕараадалаата. Онтон мин бу Нам улууһугар өрүүтүн кэлэ кэлэр идэлээхпин. Бу манна мин эдэр сааһым аҕа доҕоро Николай Михайлович Рыкунов олорбута, үлэлээбитэ. Кини кэмигэр биһиги поэзия киирбиппит 70 сыллар саҥаларыгар. Мин ол кэмтэн ыла төрдүөнчэ кинигэни суруйан бэчээттэттим. Бу курдук кэрэ айылҕалаах Синикэйгэ айар куттаах дьон мустан, айылҕалыын алтыһан, ирэ-хоро кэпсэтэн, үөрэн-көтөн дуоһуйа тарҕастылар. Ньургуяна Кириллина, Иннокентий Кирвашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.